Hai làm số của tài sản video để tin video của ta chắc nó làm số video ta bu kisung biang thana na yong ke thangai ta bu doktor thangai nyai da mani besak no tok jang mani ke humio phulongani ta bu ke sungkere dingai paikha gari si sophaya ko gisung ta bu gar na si tongo kana hani baba sungdian thana Selaibusake iko bor thungi tongo angke gari nasima sere sopa dati thangi paina ane wansogui tongba se amse gari driver oine jagao reserve thangjak borok tumnani thangjak paina letnaini sawo hingkaba iko selaibusake bor thungi tongkha bo khesire jagoi gising tabo gari nasinglai tongo dati thangi paina amani no dibor sing thangsinai diborni satung pura afro sising ma thangsinai ge iko selaibusa bor thung tongo tabo khe अब सुमन से Satung senang dia dah hau tan ni ha nang bai kha to ko ngi ka pisu da pai yang ka chiman ko no ko phai ki ka no ni on sa ka ni bang pai ben ni ki ko no khara hinge asu pase hinge eng ko tang me ko potong ngi sera ro nani kring ke ba jora ma yang to kata na mani ngi je jora ma pru sera ko ngi sera sari ko bin ba ba biari tong pru ko ang je khai be mani ko biskang asini ka eng ro ki khai me ko watiro ba wi hakisi khai me yang tong kha hakisi ngi sera ko kodar be sori maya ngi sing tabo ke phale ke iko edisiu sopai ka doktor punungani henai selaina ngi sing iko sopai laika doktor aro ke humio punuko aro selai rongno ngi sing butini na fast fire kisung saimeng tangka bianggo nai hinai haipana chini gari driver saimano dara ngi bono ringi tongo sing boke phatala ngi boro nai sing saimea waisipan phaya kongke ba tabuk dara si phunuk nai bo jagao ticket lo khaina na ngi dara sikang thangka ngi sing tabuk ticket khaigera na ngi iko ticket khailai tongo selebusano ke bin baba bamjak ngi iko borok bangmani doktor phunuknani rain basa raijak tabuke ngi borok bangma rain basa jak ngaba singyang phataro kisa phailai tongka tamni ngi selaibusa bo tongna naya bo himnani manghani tongo ngi atengi phataro kisa bamui no balok phatani no balok saroi tongka iko sing phataro hailaijak tabuke selaibusan bin baba khe engo chini mungkhul kha ngi phun khaidini samani singkhe yang selaibusa bai phataro Nani ko selaibusa tamung tong yang nasigi tongo phataro bo bisingo si tongna naya berainani pu phataro phainani nungeba sing phataro ma phailaikya phataro ki nobal sip tongo pura phatani nobalok angge khungno naithok ang naithok suka oro jaga angge je selaibusa rok phunungna musungnai humio phunungna musungnai lok o edisio phaini oro mane rong nangya kun fan nangya bo sarkani hoitise angge singni ko tabo ki doktor phunugui paikha angke bin baba ki bithi nawi tongo angke bonoi ko rumui matono karaina ki ruoi bo bamjagui sitongna naya pura himnai berainani hino angge ko bin baba bithi nawi paikha angke bin baba phasi dini ringmase phaina naya naidi ngi ko phaya hani thongbo bin baba bai botong ruk si tung sung thangi pai sinai boke haino thungna ni mangse ngi phaina lonya no tabung bin baba pamui ti helai khasang ngi tabu kisang nogo thanglai sinai
yang darake khasigi thangkha damnigi gari phataro gate phataro tonjak tabo gari yang bisingo dawai chuno napaisinai asuki satung tungmani marong suka tabo diboni barta haitamai tongo hingke singiko gari galaisinai pura satung ma thuyano asuk satung rogo borok rok hingke sing tabo ki iko okholaika o jagani hingke tabo ke sing hayungma to hapjak kisasa shopping khaiyana hinai manui nailai tongo iko tam tarangnani hinai haifan ani cream rok bo pai tongkha hingke ang oro no cream rok paiyo hingkhe ang cream painani hinui hapmani haifano tam sajaknai rok tong jotono pai tarang sinai. Hingke tabo ke sing nogo sokpailaika current bo kwrwi monak ungjak nok hingke sing tam paitok phaina rwiko swlaiba saisi sikang iko naina bagwi naidio suk kisasa paimase busuk thangka oro kisasa se manui na abo se 1500 hai thangka oro o biskut rok paima paise chajaknai rok hingke tini ni bagui video sung nungnai.